Vamos a presentar una pequeña prueba de sonido de nuestro amplificador AZ600 clase AB con toroidal, especialmente usado para bajos. Cuenta con un gran transformador toroidal que favorece la reproducción de los picos musicales de salida con gran fuerza por la alta capacidad en amperes del transformador. También dotado con 4 capacitores electrolíticos de aluminio de polímero conductor que logra una perfecta estabilidad en la fuente de poder, además de la durabilidad, favoreciendo la regulación y mejorando la respuesta en frecuencias bajas. La prueba la vamos a realizar con nuestro maximizador TurboBass TB20, el cual tiene proceso para medios agudos y una salida para bajo con refuerzo en 45 Hz, precisamente para trabajar baffles de bajo tipo Martin, Yorville o turbo de 18 pulgadas. Los medios agudos los vamos a reproducir con nuestro amplificador Z2700, conectados a un par de baffles Yamaha de 15 pulgadas, 3 vías de 500 watts. Tendremos conectado al AZ600 4 baffles, 2 en cada canal, con altavoces de 18 pulgadas modelo KPG18 de Harden. Las bobinas son de 4 pulgadas y podremos ver que las desarrolla prácticamente al 100%. El amplificador cuenta con 5 pares de transistores Toshiba por canal, lo cual garantiza menor calentamiento y un suministro de potencia efectiva. Obviamente en algún momento cuando acerque el micrófono notarán la saturación del mismo por la presión acústica ejercida de los altavoces. También si notan un ligero parpadeo en el LED de clip es completamente normal, mientras solo sea un ligero parpadeo. Esto no significa la saturación de la onda senoidal. Dejamos el precio y la forma de compra en la descripción. Hacemos envíos a todo el país de México o pueden visitarnos en nuestro showroom. Nuestros equipos están garantizados y tenemos respuesta inmediata ya que son diseñados y ensamblados en México. Grande.